Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit sareng sami. Matemu sareng Bapak Ketut Wariana ring pembelajaran bahasa Bali, materi sane mangkin indik pidarta Bali. Alit-alit, uning napi nika pidarta Bali? Sadurung Bapak jagi nlatarang napi sane kabaos pidarta Bali, sane mangkin tujuan pembelajaran utawi tetujon pepelajahan indik pidarta Bali sakadi puniki. Melalui kegiatan pembelajaran, peserta didik dapat, yang pertama, menyimak pidarta Bali yang disajikan dengan tepat. Yang kedua, menyimpulkan isi dari pidarta Bali dengan baik. Yang ketiga, membuat teks pidarta dengan baik. Yang keempat, menceritakan kembali teks pidarta dengan baik. Jadi seperti itu tujuan pembelajaran dari pidarta Bali. Bapak lanturang indik napi sane kabaos pidarta Bali. Pidarta inggih punika bebaosan daging pikayunan sane kawedar ring ajeng anak sareng akeh, mangda napi sane kawedar punika prasida karesepang tur kalaksanayang. Kalau dalam bahasa Indonesia, pidarta atau pidato itu adalah sejenis komunikasi yang berisikan tentang isi dari pemikiran disampaikan kepada orang banyak, di depan orang banyak, agar apa yang disampaikan tersebut bisa diresapi dan juga dilaksanakan. Jadi seperti itu kalau pengertian dari bahasa Indonesia tentang pidato utawi pidarta Bali. Sane mangkin, napi kemanten wangun pidarta utawi struktur pidarta? Sane kapertama wenten pamahbah utawi pendahuluan, sane kaping kalih wenten daging utawi isi, sane kaping tiga wenten pamuput utawi penutup. Napi kemanten sane wenten ring pamahbah utawi pendahuluan? Wenten pangastuti, Om Swastiastu, wenten pangayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, taler wenten pasinahan angga utawi perkenalan diri. Daging utawi isi. Yening ring daging utawi isi niki wenten tema. Tema niki mangda anut ring kawentenan judul, utawi apa yang dibuat harus sesuai dengan keberadaan dari judul tersebut. Selanjutnya, wenten tetujon pidarta atau tujuan dari permasalahan atau tujuan dari tema yang dibuat. Jadi seperti itu pada daging utawi isi. Taler ring pamuput utawi penutup, wenten pacutetan daging bebaosan. Pacutetan nika yening ring bahasa Indonesia, kesimpulan, kesimpulan dari isi yang dibuat, dari isi pidarta tersebut. Kemudian, matur suksma ring pamiarsa, mengucapkan terima kasih kepada para pemirsa. Nunas pangampura, meminta maaf atau memohon maaf. Dan yang terakhir, paramasanti. Sane mangkin lanturang indik tetikesan mapidarta. Tetikesan mapidarta pateh sakadi tetikesan mabebaosan sane lianan. Nggih, wenten wicara. Wicara punika ngeninin indik topik utawi tema pidarta, yang artinya adalah berbicara sesuai dengan topik atau tema yang dibuat. Wenten wiraga. Wiraga nika laras, semita, agem, bahasa tubuh sang sane maktayang pidarta. Atau dalam bahasa Indonesia, bahasa tubuh, ekspresi gerak tubuh dari yang membawakan pidarta. Lantur wenten wirama. Wirama niki tata suara sane mapaiketan ring suara miwah intonasi. Kalau membawakan pidarta, harus tata suaranya yang bagus, intonasinya yang bagus, agar didengarkan baik oleh para pendengar atau para penonton. Selanturnyane wenten wirasa. Wirasa punika penghayatan ritatkala maktayang pidarta. Nggih, yening sedih punapi, yening semangat punapi, yening Sampunang kebalik kénten nggih, yéning di naskah semangat, nanging membawakan utawi menghayati dengan rasa sedih, sampunang sakadi punika kénten nggih. Nika sané kabaos wirasa. Taler wénten wesata. Wesata punika nyobiahang pidarta antuk pikayunan sané manut wiraga. Artinya adalah pelaksanaan dari pidarta tersebut. Selanturnyané wénten tata cara ngwacén pidarta. Wénten mapidarta dadakan utawi impromptu, niki pidarta sané kawedar nénten nganggén teks utawi tanpa teks. Upami rikala kajudi mapaica piteket-piteket ring sang mawiwaha. Tiba-tiba disuruh untuk membawakan pidarta. Nika sané kabaos mapidarta dadakan utawi impromptu. Wénten mapidarta ngwacén teks utawi sesuratan utawi manuskrip. Niki mapidarta nganggén teks sané sampun kasayagayang. Puniki ketah kabaktayang oleh para pejabat ring acara-acara resmi. Nggih. Niki yéning wénten Bapak Gubernur, Bapak Bupati, utawi pejabat-pejabat sané lianan sané jagi ngwacén sambutan, nika sané kabaos mapidarta ngwacén teks sesuratan utawi manuskrip. Nggih. Taler wénten mapidarta ngapalang teks utawi memoriter. Niki pidarta sané kawedar antuk basa tutur utawi lisan. Umpami rikala para siswané ngamiletin lomba utawi pacentokan mapidarta. Nggih. Jadi, anak-anak kalau membawakan lomba atau mengikuti lomba untuk lomba pidarta, lomba pidato, nika sané kabaos mapidarta ngapalang teks utawi memoriter. Taler wénten mapidarta nganggén ringkesan utawi arda tutur utawi ekstemporan. Niki tata pidarta sami lisan, makta ringkesan utawi skema utawi unteng-unteng bebaosan sané kalimbakang antuk basa tutur utawi lisan. Umpami bebaosan pangénter acara utawi ugrawakya. Kénten nggih. Mapidarta nganggén ringkesan, yéning alit-alit nyingakin MC utawi pembawa acara, kénten nggih, ring kertas punika wénten poin-poin utawi unteng-unteng bebaosan. Taler kalimbakang utawi kawedar anggén basa tutur utawi lisan. Nika sané kabaos mapidarta nganggén ringkesan, arda tutur utawi ekstemporan. Nggih. Lanturang luir bebaosan mapidarta. Nggih, pidarta, pidato, kénten nggih, dagingnyané umum kénten, nénten ngeninin indik ajahan agama, kénten nggih, sané lianan, indik napi kabaos wénten indik lingkungan, indik politik, muah sané lianan. Pidarta, umpami niki pidarta pamilet lomba ring pakraman, kénten nggih, indik narkoba, indik pendidikan, sosial, miwah sané lianan. Wénten dharma wecana, dharma wecana puniki dagingnyané indik ajahan agama, kénten nggih, umpami yéning ring televisi utawi ring Bali TV, wénten nika sané ngicénin dharma wecana. Nggih, nika sané kabaos sang padharma wecana, kénten nggih. Ngeninin indik ajahan agama. Taler wénten sambrama wecana. Nggih. Sambrama wecana niki pinaka panyanggra sajeroning acara pakraman. Sambrama wecana niki ketah kabaos sambutan. Nggih. Umpami panyanggra kelian banjar dinas ring wanti warsa sekaa truna. Taler wénten atur piuning. Atur piuning niki ketah kabaos laporan nguningayang kawéntenan karya sané kalaksanayang. Umpami atur piuning manggala karya ulang tahun utawi wanti warsa. Nggih, laporan dari ketua panitia wanti warsa utawi ulang tahun. Kan. Sané mangkin lanturang indik conto utawi imba pidarta. Nah, niki alit-alit conto teks pidarta Bali Yéning ring pamahbah sakadi puniki, kénten nggih, wénten murdan, wénten pangastuti, pangayu bagia, dados kadagingin pasinahan angga utawi perkenalan diri, titiang Ketut saking SMP napi, kénten, jagi martayang pidarta sané mamurda niki, kénten nggih. Bapak napi ngicénin imba, kénten, yéning ring pamahbah sakadi puniki. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané kapaica ring titiang. Sadéréng titiang nguningayang atur, pinih riin titiang ngaturang sembah pangastungkara. Om Swastiastu. Singgih Ida Dané para angga tim juri sané wangiang titiang. Ida Dané para pamidara sareng sami sané kusumayang titiang. Pamekas para yowana miwah para sisia sané tresna sihin titiang. Maka purwakaning atur, ngiring sareng sami ngaturang sembah pangubakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, santukan wantah sangkaning pasuécan Ida, titiang taler Ida Dané prasida mapupul iriki, ngamiletin pacentokan mapidarta sakadi mangkin. Mungguing unteng daging pidarta titiang sané katur mamurda, ngrajegang Bali antuk Tri Hita Karana. Ten nggih, yéning ring pamahbah alit-alit. Yéning ring daging, sakadi puniki. Nggih. Wénten dagingnyané utawi isi sesuai dengan tema yang dibuat. Kénten. Ida Dané sareng sami maosang indik Pulo Bali, kabecikan miwah kaasrian Pulo Baliné sampun kaloktah jantos ka dura negara. Pulo Baliné taler kawastanin Pulo Déwata muah sané lianan. Nggih. Taler yéning ring pamuput sakadi puniki. Ida Dané sareng sami, yéning cutetang titiang daging pidarta puniki wantah. Nah, disampaikan kesimpulan atau pacutetan daging bebaosan, kénten nggih. Sané kapertama, rajeg Bali inggih punika sahanan prawertiné sané sida nglanggengang indik tetamian para leluhuring nguni makadi adat, budaya, miwah agama. Muah sané lianan. Nggih, yéning ring pamuput, selanturnyané wénten niki. Inggih, Ida Dané para pamiarsa, wantah kadi punika sané prasida katur saking titiang, sang kantun dahat wimuda pisan. Mugi tan kasengguh kuping ngliwatin tanduh, samaliha napi luiré sané prasida katur saking titiang, wénten pikenohnyané. Inggih, suksma. Makawasana atur puputin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, alit-alit, sakadi punika imba teks pidarta Bali. Nggih, taler napi pidarta Bali sampun Bapak telatarang, wénten indik napi luir bebaosan, wangun pidarta, tetikesan, muah sané lianan. Nggih, wantah sapunika sané prasida Bapak indayang ring pepelajahan sakadi mangkin, Bapak puputang pepelajahan indik pidarta Bali antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.